repente puede ser peligrosa. Son 2, 4, 5, 6, el centro. ¡La busca Pavone! ¡Gol! ¡La Cruz Azul! Jugada prefabricada, centro que tiene el Rorro Chávez, la peina perfectamente el tanque Pavone. Y tenemos gol apenas en los 5 minutos de tiempo corrido. El dorsal, el balón trae tatuado el 9, la playera es azul y blanca. El conjunto de Cruz Azul está ganando el 1-0, mi querido Lombardo. Completamente un balde de agua fría que acaba de caer aquí en el estadio. Un balón parado que cobra muy bien, muy peligroso. Rogelio Chávez, 6 hombres de la máquina del Cruz Azul iban a rematar. Prácticamente nada que hacer para William Yarbo, que se lanza. Tan grande es, pero no llega a esa pelota que entra en la parte inferior derecha del arco para hacer el 1-0 y se le complica ahora al equipo de los Esmeraldas. Arrancamos el partido ya 1-0 en contra. El superlíder se está imponiendo en el Nou Camp. Gol de visitante, mi querido Tacala. Cruz Azul marca primero, pega fuerte y pone la eliminatoria a su favor. Es correcto, buen centro de Rogelio Chávez, como se diría por ahí en el llano, ahora sí que lo mandó a la olla. Muy bien el remate de Pavones, ya gana la máquina 1-0, pero te destaco, creo que por ahí la defensa verdiblanca se desconcentra, pierde la marca y jugadores letales como es Mauro Formica y Pavone no te perdonan, ya ganan la máquina 1-0 y la algarabía en el cuadro celeste. ¿Qué con esta? El centro, el que está mandando Franco Posillares, a la baja Bocelli, no alcanzó a llegar con Limpeña esa pelota. Estuvo correcto, atento en la zona baja. JJ Corona, que quiere mandar rápidamente afuera, se chupa, ya la perdió. Cuidado con esta, no recupera en buena zona. Esta puede ser el mejor del espectacular la jugada que se aventó el equipo de León, recuperando la pelota y definiendo un taconazo magistral, una jugada de otro partido la que se avienta Bocelli, y el disparo del Chema Cárdenas, espectacular para vencer a José de Jesús Corona. El partido de hoy se empató. Este es el partido que queremos ver. Explota el Nou Camp. Explota el Nou Camp, mi querido Tacala. Que jugada la que hace Mauro Bocelli de crack.